Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík Me 2018, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN or hóbor hoiyum, ziyánot mazé Rohingyalla buliyóre beci behétor. Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé Mogor ekkán MCN telibicon zibá asé, híbattú aziya ek dase mastore kissú mocora diyé. Mocora zar koumolla te de duwa. Hámaka zodi zar koumolla te no tane dóile híte hézator koum bonite muckil ói zagói. Zar koumolla te mocora de de, tóile zar koumolla ze no tane de óile, tani zodi bukor uzu no hoó de óile, tóile íte hé zati ba no de yián duniyar mazé thóijja ói zagói, yián endilla ói zagói. Tóile tela buli tar koumolla te hodún mocora diyé de, mocora inor mazé Rohingya, foila cúrut mazé Rohingya mani hítara acún keén goríbo né Rohingya ókkole, yián ekkán, mani hítara fissá zaibo né. Dusára, beci maincé hoó de yián hítara fúnibo né. Tesára, Mog ókkole honó acún keén goríbo né, Mog ókkol honó fissá zaibo né. Dui tin dóilla. Akérottí tiníyan hotá hoói baade, Sunni edde Wahábir hotá ainné. Tiníyan hotá hoibar agottí Sunni edde Wahábir hotá Irak, Iran, ar ekkán Suriya. E tinnán decór Sunni edde Wahábir hotá ainné, héçe bútore híte beci salu manúic. Yián aniyóre baade, akérottú hoódde, Rohingyare, tuáñrare, Rohingya hoóde hítarare, Rohingya nodiyóre zodi bad baki zeto dóilla asé, iín bekkún decóitta kaáñr udda sóo zodi beggún di faredde óile, dile tuáñra yiánor mazé éilla ekka rasta tuaile gom óibo né, sóo íte mocora dedde. Añárar ziyán hás yián noloibo, baki uán loibo. Eto dóilla thañca no, íte dedde, eçe añí kissú mazé mazé hotá tuáñrare hoói. Tóile foila cúrur mazé Irak edde, Iran ar Suriya. Tin zagat mazé Ciya edde Sunniye maramari gorér. Tiyan tin zagar gán deháil. Ciya hoódde Irakor mazé Ciya beci, Sunnire marer. Iranor mazé Sunni hom, Ciya beci, Sunnire marer. Di dóilla hotá, héndilla, Suriyar mazé héndilla yián. Íte tinnán zagar mesal ore deháiye, hoódde iínore. Kiyá Irakor mazé Sunni beci, Ciya hom, hoódde Ciyare mari Sunniye loi félaiye yián hoór. Iranor mazé Ciya beci, Sunni hom, Sunnire mari Ciyaye loi félaiye, hókumot gorér. Tóile Suriyar mazé Ciya Sunni maramari diye, Ciya beci, Sunni hom, lekin sairó daháttu Sunniye berai dóri Ciyare marer yián hoór. Tóile yiánore fúno, hoódde aijja eto bosór foijjonto Aciya Lebain hoódde zaga yiánore hoóde di. Tóile eto bosór foijjonto tuáñra UN, hoto dóilla en zedún asé, NGO ókkol, zetará modot goróiya, modotor faáti ókkol asé, iín bekkúne aijjó kessú gorí faijjé dé héndilla nái. Ar Ruáingga ókkol tuáñra zaga yiánot gorí faribó dé, honíkiye kessú gorí di faribó dé héndilla biccác nái, yián hoitó saá dé, yián nohór, báñgiyore. Mani, e zaga ze tinnán sairgán deháiye, iínot mazé eto bosór foijjonto honíkiye kessú gorí di faijjé dé yián nái. Tóile hí mesal iín hoité hoité bout hotún deri fán hoiyóre baade af aiccé Ruáinggar uore. Tóile íte yián nái hoónor motolob óilde, ó Ruáingga ókkol, tuáñrareyó kessú eto dóilla UN, ICC, UN Security Council, British government, American government, kiyé kessú gorí dibou dé héndilla nái, gorí nofaribó. Héndilla gorí goijjé dé yó nái, gorí noiyó faribó yó. Íte hoódde. Tóile yián óiye dé tar biccác, yián añár biccác no. Añár biccácor mazé Allah zettót asé, Allah no táile duniyait no táibo, Allah asé, étalla añár biccác Allar uore. Añára nize gorí no farir, Allaré hoiyé, Allaye honíkiyór átta goráibo. Añára goijjúm buliyóre, héndilla honó ki nái, habos nái. Añára gorí fariyúm, héndilla honó habos nái, mogor toiyarit táko. Allah bicí dure no, Allah bicí hañsé, añára goijjúm de yián honó habos nái. Tóile Allattú zará átta mone hoó, tará átta goráibo. Mogor goráito mone hoilé faribó, musolmanor átta goráito mone hoilé faribó, Yahudi, Kiristanor átta goráito mone hoilé faribó, honó forok no foré. Aiccé, ói aiccé dé zobana híinoré tuáñra soó, tóile faida óibo. Ab ehón zai, Ruáingga ókkole accún keén goríbo né héndilla ekkán hotá. Tóile mani íte héinla goríyoré nohór, hítar hotá híinottí aññí hodún báf aníyoré tuáñre buzái di. Kiyá híte hoódde yián loola, kanun ola manúic, ze decót mazé kanun asé, Ze decór mazé kanun asé, ze decór e kanun eri, hé decór hé kanunor bútore, hé decór manúic óile, e hone hon hókumot íbaye, aré yu goríbo, ítare dóra fora goríbo de, hétalla bóliyore, bemokka mati, mukótti hoó de héndilla nelai no fari. Añárattí, añárar góror bútore añára kiyá mati fari, WhatsApp ot zare ze mone hoó hoi fari, hone ki ekkán kessú hoiyé, ítar icca hoi fari, ítar fúti fúti juab di fari, uitare endilla hoi fari, ítar, añára kiyá iín hoi farir, añárattu kanun hoó de cis iánor bútore añí nize yó nai, tóile añálla yó nai. Añí nize yó nai, añálla yó nai. Boiyar bar, bahar bar, hózonor bisar. Te endilla soler de hétalla bóliyore, íte e decór kanune héndilla ítare zeilla hoiyé iín hoó de. Tóile Ruáingga ókkol aiccún keén goríbo né hoó de. Eto bosór foijjonto, tuáñra Ruáingga, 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 Ruáingga hoi hoiyore táki giyó goi, tuáñrattu attú atta ki asé? Attú atta asé de híin loiyóre, Ruáingga attú atta de honókiyottú nai, íte hoitó saá de. Tóile híanor duara tuáñrallai nuksan baade faida noór, tóile tuáñra yían ero. Tuáñra yían Ruáingga nam yían eriyóre, arekkán nam lo, ziyánor mazé manúic bec maincé leng fot sáf goríyore, híanor mazé fot híanor mazé de asé faida gorí di fare fán tuáñrare, héndilla ekkán tuáñra fot dóro. Bec maincé hoó de duniyai ola óite cúru gorí Bormar hókumot foijjonto zeduggún manúic asé, tarár bútoror manúic eriya híine hoó de héndilla ekkán rasta dóro tuáñra, rastan híanot mazé de asé, tuáñrare beci issá, de asé ahásan ói zagói tuáñralla. Ahásan ói zagói hoilé tuáñrattu honókkan muckil noó, ar doiyattí yó tuáñrare dite ki noó, bor noó. Tóile Ruáingga hoó de cis yían tará yó accept no goré, tuáñra yó eri no dór en hoilé, akér foijjonto Moge aiccún keén goríbo né, hítara eto bosór foijjonto tarár, Rakhain Pri en hoiyóre aiccé de ekkán cis, hítar hotá hísabe buzá zar de, hítara aiccún keén goríbo né. Eçé ite óiye de beci buzá óiye hísabe, ítar hotá, gom lain, gomó gom, hórafo hóraf. Gomó gom, hórafo hóraf. Hóraf, beci hóraf, lekin sosoroinna no buzíyore, hár hotáre ziyótti fúinne yíantu eri di no félaiyore, híanor de asé kimot diyore buzíle, híanor kimot óde. E hoiyé ehór, zoggói e durot mazé ehór hoiyé de óile yíanor duara hala dak ekkán fori táke. Tóile íte hoiyé de hé mozin, tóile Ruáinggaye zodi Ruáingga aiccún keén no goródde óile, Ruáingga yían félai no dódde óile, ar Moge taráre Ruáingga hoiyóre accept goríbo né, yíano ekkán cis íte tulí diyé. Tóile tulí diyé de eçé Moge yó honó aiccún keén no goríbo. Kiyá? Moge bíyo beci deri foijjonto zaga yíanot mazé Moge asé de íte hoitó saá de. Tóile ó bái yían buzó, ehón íte akérottú yíano hoói zargói. Tuáñra Ruáinggagan eri di ar zeduggún decór bútore hítare mustokil di beçáiye de manúic, hókumotor manúic, ín beci zanoiya manúic, hókumotor ódde hélai kor gorí ere hoó de eri. Ruáinggagan eri di tuáñra de asé ki goró, hoó de, ar bad baki zeto dóilla lage, Naingenda, Goam, folana, dosana, zeto dóilla dec yíanor mazé táite filté soitte lage, héndilla bekkún lo en hoó de. Héndilla beggún loiyóre tuáñra, mani faro de héndilla ekkán sistem banaiyóre duniyair mazé pothok goró, duniyair mazé dahó, ziyánor duara niki tuáñrattí de asé faida, tuáñra loiyóre Mog loi, Bormar hókumot loiyóre ekkán giyó, mani, zoltit mazé hamman ói zagói. Iín buzóinna di feçáiye de. Iín buzóinna di feçáiye de, zoltit mazé hamman ói zagói, en hoó de. Kiyá, Ruáingga hoilé Bormar hókumote yó no manibó, ar Bormar decóitta yó no manibó, Arkanor Mogó no manibó. Tóile tiní zone zodi no mane de óile Ruáingga buli hoiyóre, tóile tuáñra yó no manor, Ruáingga eri dile, tuáñrattú no manor de óile, honókiye aiccún keén no goríbo, en hoilé mani añára fosad tuaidde. Yíanor motolob óilde ki, ítara añára ficcá no zaiyum, añára fosad tuaidde en hoó de. Bormar hókumote yó no manilé, Mogó no manilé, Arkanor Mogó no manilé, tóile Bormar pablik oinno asé de, íno zodi no mane de óile, tóile mani ki hoó de, añára fosad tuaidde. Añára tuthule no diyum en hoó de. Kiyá? Duniyair mazé Irakot, Iranot, Suriyat íte agottú mesal ín kiyólla diyé de, ín hoilé, hín hoilé, mani héçe honó UN folana dosana ye kiyé kessú gorí no fare, eçé yó faribó de yían biccác nai, en hoó de. Tóile héçiyar de eçiyar rasta bec kom asé báiyain. Íte, yían no buzái koumoré ar uggúa uskani diyóre zargói diyér, uán no buzái yían diyóre zargói diyér, honnán en hoilé, añár koumottú buzá foribó de ekkán cis, guñça zattiyattu, gom lailé buzíba, noóile bola zori no. Héçiyar koum, ze decór hériti, héribac, hé decót mazé mosala ar dóilla. Añár decót mazé honó zibá niki accá empa goróiya, hóraf goróiya, zibá niki, asimi mazé de guli mariyóre mari féla de manúic íba añár decót nai. Añár decót manúic íba nai. Honnúa zibá niki mujahed mujahed hoór, tóile cis íba ki nai? Añár decót nai. Hóraf manúic. Híba añár decót nai. Te étella dec hínor mazé hé manúic asé buli hoiyóre uitará maredde. Zetará duniyaire bisar gorí de, tará maredde. Hé manúic asé buli. Añár decót mazé hín tuáñra nelaiyó no faro, añár decór Ruáingga ókkole kaa goijjé de, hoggúa manúic kaa goijjé de, héndilla asé de Ruáinggaye kaa goijjé de. Mane, uzan maicce de no, kaa goijjé de, bicí moredde, étella héndilla asé de, añár decór mazé zibá cis, oinno oinno decór mazé de asé mosala hól noór, Irak, Iran, Suriyar mazé dahár, mosala ibálla añár dec loi bec kom. Añár decór mazé cis ibáre sabut gorí no fare honó hókumote. Hétalla buli óre añár decór mazé waki kanuni cis yián óibo de hámaka. Duniyaye sailé gorí dito faribó, Allaye zodi takot de taráre incállah gorí di faribó, lekin kessú thaimor dorkar. Kanun hoó de ibá thaim loiyóre báñge de. Hotát mazé no. Hotát mazé kanunottú golot óit fare, hétalla kanunottú golot no fán bisari, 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 héngori héngori báñge de. Tóile itará ziyán, itar koumoré ite ziyán, itar zudi goríyoré buzái di giyói, ze koumor hé waz, hé waz tar koumoré te buzái diyoré zudi giyói de óile, ar añár koumoré, añár koumor faida endilla añáttu buzái fara foribó. Kiyólla añár koumor faida uzu zudi añí hotá no hoói de óile añí koumor bútottu dá no. Ze koume, ze zate hé koumor nuksan gorédde óile híte hé koumor bútottu bolke hom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ဒီဒေသမှာ အထူးသဖြင့် နေထိုင်လိုတဲ့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေက သက်သေပြဖို့လိုတယ်။ သက်သေပြဖို့ အကောင်းဆုံးကတော့ ရခိုင်တိုင်းရင်းသားနဲ့ နိုင်ငံသူနိုင်ငံသားအများစု စိုးရိမ်နေတဲ့ မသုံးစွဲစေချင်တဲ့ ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့ အသုံးအနှုန်းကို စွန့်လွှတ်ပြီး ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံသားအခွင့်အရေး တခြားနိုင်ငံသားတွေနဲ့ တန်းတူအခွင့်အရေးရရင် ကျွန်တော်တို့ ကျေနပ်ပြီး လက်ခံပြီး အရှည်သဖြင့် ပူးပေါင်းလက်တွဲမယ်ဆိုတဲ့ သန္နိဋ္ဌာန်မျိုးကို ပြဖို့လိုတယ်လို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ပြောကြားလို